Yang punya dua, Stambul dua. Dan tak lupa juga tentunya buat para PKL, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. Yuk, Stambul 2 bersama Kembang Kromong Lenong Pusaka asli Bekayon. Sis. Mama, kalau begini rasanya mah udah gak kuat lagi mah. Emang kenapa? Entang pengen kawin lagi mah. Aduh jangan, kasihan. Iya. Mau nyaingin Bang Buser mah, entong mah. Ayo mah. Aduh. Aduh sayang. Bagaimana saya bagaimana putih dalidi kalau saya lidinya patah, lidinya patah, aduh sayang di dalam tulang. Bagaimana aduh sayang, bagaimana memang ku tidak sedih. Kalau saya sedih sekali. Sedih kenapa, Ma? Pacar mamah pulang. Oh, aduh. Saya terik Pak Mandor Ali, putus talinya. Kalau saya cari-cari ya, Pak Giri Ali Bewo, mana dia orangnya? Bajang laba, bajang lala, bajang layang bajang. Saya bilang kenapa bertali sutra? Kalau bakarlah tulang Bang Buser, bakarlah yang tulang, aduh Bang Buser, baunya sangat. Dilihat gampang Bang Buser, dilihatlah gampang. Saya bilang kenapa dipegang susah. Kalau laksana bulan Bang Buser, ah, Baba beli balon, Baba. Jangan beli balon, Neng. Takut dibawa terbang ya. Mendingan petis bernuk ya. Dilihat gampang, Bang Puser, Bang Buser dipegang jangan. Ya Mas Darmi selalu buat cide-cide. Bini mah taunya kerimbat kerimbat. Laksana bulan. Elah. Eh, jablay dikatain nyanyi. Di kapan ngejablainya kali baru kemarin. Di atas atas langit. Bintang timur saya, bintanglah timur, nona bulan kapangan. Kalau lumutlah lumut babak kabur, lumutlah lumut, aduh sayang naga dua. Ya masih terima kasih selalu buat kawasan. Aduh saya tidur, aduh nona saya lah tidur. Memang bantalnya tangan. Jalan satu selimut. Ya masih buat cide. Saya tidur, bantalnya tangan, aduh Bang Nisa. Ya kalau satu selimut Bang Risa. Pisan. Tuh cukur. Saya bilang badan berdua. Ya Bapak Risa. Piring pinggang aduh saya, piring pinggang memang sama ratanya. Kalau saya makanan nasi, tanam selasi, aduh sayang di alun-alun. Saya ditinggal, aduh sayang. Saya ditinggal mami gaul, apa rasanya mami gaul? Terima kasih buat mami. Kalau mami gaul makanan nasi. Mami, mami gaul sini, goyang. Jauh. Sini mami. Saya ditinggal mami gaul, apa rasanya? Turun. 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 Aduh turun mundur. Turun dong. Selfie, turun. turun loh. Kalau makan nasi mami gaul, Suruh turun. kita nyokek dulu. Gak mau turun. Bintang timur, aduh sayang, bintanglah timur, nona bulan kapangan. Giduan apa turun ini giduan? Saya tarik. Awer. Mami putus talinya, aduh sayang mami. Kalau yang saya cari-cari mami, memang yang baik hati budinya. Aduh sayang, padi lulut mami si padi maya. Kalau mami padilah cerai, ya, masih buat mami gaul. Padilah cerai mami, aduh sayang, tangkai ladanya. Dang diturut, aduh sayang. Sedang diturut mami, sedang disayang. Kalau mami bercerai tidak, goyang, goyang, goyang terus. Bongkar. Goyangannya si mami pulang. Sedang diturut mami gaul, sedang disayang. Ayo masih terbingkis buat mami. Cabut. Kalau bercerai muda mami gaul, kita kawin lagi. Ya masih ditarik mami. Aduh biruang ada, aduh mami biruang ada, sayang gajah biruang. Mami ditarik mami. Kalau gajahlah mati mami, gajahlah mati, aduh sayang ditanduk kami. Ditarik. Aduh ibuang ada, aduh mami ibuang saya, nona jangan dibuang. Kalau sudah menjadi goyang, goyang. Biar pulang tong. Coba itu. Udah. Abah. Dibuang mami, jangan dibuang, aduh sayang. Ditarik dulu mami. Ya kalau sudah menjadi memang madara daging. Balik. Pajang, pajang nona, pajang lapang. Masih mami. Pajang mami, kenapa berkali? Bakar layang tulang, aduh kenapa baunya sakit. Dilihat gampang sayang, dilihatlah gampang, kenapa dipegang susah. Golong laksana bulan, Sik log. Biarin Pak, gue mah suara gue pada serak juga. Yang penting mah anak dapat buat bayar eretan. Ayo Neng. Ada patah bisa. Kita mah kalau orang sini merada risi-risi. Anak kita semua. Laksana bulan mami di atas langit. Oh, iya. Panglaris. Laksana bulan Mak nyawer, mami. Mak nyawer. Di atas langit, Mak. Nggak punya duit. Bohong. Heh, ngobrol aja. Mami ngajakin ngobrol, kata dia dari Tanjung Buruk. Ah? Laksana bulan mami, kenapa di atas langit? Laju-laju, aduh sayang, laju laju, nona perahu laju. Dia tarik lagi mami. Galau, lajusnya sampai mami, lajunya sampai, aduh mami ke Surabaya. Ditarik mami. Ai, biar lupa, aduh sayang, biarlah lupa, nona kain dan baju. Kalau sudah dilupa, Aduh, kerasa itu. Woi, giduan turun. Sudah dilupa, memang jangan dilupa, aduh mami. Ya kalau sudah menjadi memang madara daging. Buat mami gaul. Laju laju aduh. Laju laju. Surabaya. Nyawer Mami. Mana udah api. Biar lupa duh sayang. Nyawer ngapa? Boleh. Biar lupa Mami kain dan baju. Kalau sayang janganlah lupa. C. C. Kalau kita joget sama si Mami. Tukang gendang rokoknya apa tukang gendang? Biar lupa Mami gaul kain dan baju. Kalau jangan lupa Mami sama pusaka asli Bekayun. Baju lame. Baju lame. Kenapa dipakai nandur? Cabut. Kalau salah pakai mati. Saya lah yang pakai. Aduh, Pak bulan puasa. Tarik. Tarik gua Sibuk. teresan. Hati lama mami, hati saya marah. Saya bilang kenapa dibawa tidur. Kalau dibawa jalan, mami, mami jangan. Ayo jangan kemana-mana dulu. Jangan kemana-mana dulu. Kodek kabur. Oe. Coba ditanya. Iya, lagu ini- apa lagi nih? Ini Oe lagi tanya, Cek. Iya, ha-ha. Hah? Kue pepe. Oke. Buat Udah siap. mami-mami gaul yang dari Tanjung Buruk. Iya. Ya, Tanjung Buruk nyam. Kue pepe katanya, Bang. Iya, kue pepe harus diloyangin. Iya. Iya. Iya, pempek sekarang mah Iya, bisa pempek digoyangin. asik digoyangin. Jangan lupa Ci, tanggal 17 Agustus. Ya, kami mentas di kawasan Tanjung Burung. Ya, di rumah Pak Lurah tapi lokasinya di rumah RW. C, C, C. Bang MC. Iya, Bang. Emang kalau dari Tanjung Burung mah mesti pakai pantun katanya. Coba nih. Welop suaranya. Lah, Je, mati-mati. nut-nutan suara kita. Iya. Coba antenanya ditinggiin lagi. Ya. Kita beli lagu Bang MC ke Sumedang. Cakep. Kita minta lagu tukang gendang. Sama tukang gendang. Iya. Tuh, iya. Kalau bukan sama tukang gendang sama mana lagi? Ya kagak digendangin. Ya tentunya spesial buat mami-mami gaul ya. Yang punya kawasan Tanjung Burung. Dan juga buat segenap tamu undangan. Makasih kembali tentunya buat panitia pelaksana peringatan atau sejid dan perayaan hari mencapainya kesempurnaan ya dari Wihara Tridharma Kwan Im Bio. Tentunya semoga kita diberi kesehatan ya, umur panjang. Amin. Yuk, tentunya buat yang punya kawasan Kedaung Barat ya, ternyata tanpa terkecuali dan juga terbingkis selalu buat hadirin penonton, buat para pengunjung dan juga sekaligus satu ucapan pedagang kaki lima atau PKL ya, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, uang pun bisa kumpul. Tentunya kami informasikan buat para pengguna atau perjalan ya roda 2 maupun roda 4 tentunya harap berhati-hati menjalankan kendaraan Anda. Dikarenakan di sekitar kami ini banyak warga tentunya yang berlalu lalang ya. Yuk, kali ini tentunya buat yang punya kue pepek Bang ya. Nah, spesial buat ibu mami-mami gaul yang punya kawasan Tanjung Burung. Yuk Bang Ajay, kita gosok kue pepek. Nah, Cek, sik lo satu. Sinyalnya sinyal friend ini. Kalau kata si Ika ama. Sik lo. Buat Cici, Cide. Oh, Cici, oh. Saya tarik putus tali mami gaul. Sayang, sayang, saya lajar yang baik hati budinya. Padi lolo cipadi mayang. Sayang disayang, padilah jerai tangkai ladanya. Gue pepek diloyangin, sedang diturut sedang disayang, diturut sedang disayang mami gaul, mami gaul. Bercerai muda apa rasanya, capek-capek diomelin. Jali-jali ini lagunya, jali-jali kue pepe lagunya. Matanya jeli mana orangnya. Nyawer. Laju-laju perahu laju. Sayang disayang mami gaul, lajulah sampai ke Surabaya. Laju-laju perahu laju. Sayang disayang mama gaul, lajulah sampai ke Surabaya. Kue pepek diloyangi, tidak lupa kain dan baju, tidak lupa kain dan baju. Janganlah lupa kepada saya. Capek-capek digoyangin, kue pepek ini lagunya. Kue pepek ini lagunya. Saya bernyanyi apa maunya. Cek joget cek, goyang cek. Ditarik, digoyang. Pok ame-ame, balalah kupu-kupu, siang makan. Tukang nyanyi diomelin. Jali jali ini lagunya. Gue Pepe ini lagunya. Saya bernyanyi apa maunya. Iya, makasih tentunya buat mami-mami gaul ya yang punya kawasan Tanjung Burung. Iya. Bang Iqbal. Iya, rokoknya apa tuh? Coba batang. Dan juga tentunya buat tamu undangan sekaligus juga buat yang punya kawasan Kedaung Barat ya Bang ya. Iya. Buat Bapak Bina Mas kami pun turut hadir ya di kesempatan sore hari ini ya bersama salah satu dari Lenong Pusaka Asli Pekayon yang langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya yang punya kawasan Kampung Pekayon ya RT 04 RW 06 tentunya Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Tangerang, Banten. Masih ada Bos Isnan yang jauh di sana dan juga buat Bang Alek, ayo makasih mami-mami. Ya selamat jalan, iya. Kode kabur mana kode kabur. Aduh, yang getolan ngoyosnya kode. Iya, ada kalimah. Ya dan juga tentunya salam kembali terbingkis buat Pak Mandor Ali dan juga makasih kembali ya. Ya tentunya buat Pak Rebo, salah satu keamanan Matuga selalu ya. Semoga di kesempatan sore hari ini Bang Udin, mana Bang Udin? Ya jangan jauh aja Bang Udin. Iya kita mencari rokok refill aja sebungkus sama mana kali ini. Ya lu mau mal Madura mulu lu. Pinter. Dan juga tentunya salah satu puncak acara peringatan atau sejid dan perayaan hari mencapai kesempurnaan ya. Dan juga tentunya di kesempatan sore hari ini semoga buat panitia dan tak lupa juga tentunya buat ketua wihara Tridharma Kwan Imbyo, tentunya buat Papi Lau Chin San ya, tentunya salam bahagia selalu ya, semoga terhibur bersama tembang-tembang khas Betawi, Betawi asli Tenepo dulu. Yuk buat Pak Mandor, PRT lagu apa lagi? Iya, dan juga tentunya ya buat Bapak asuhan kami, ada buat Bang Dinar Arab dan juga buat si Om yang punya kawasan Kedaung. Ya makasih kembali tentunya atas kehadirannya. Tak lupa juga tentunya buat Bapak koordinator kami, ada Bapak RW Ciing Jarum yang punya kawasan Jati Mulia. Yuk masih berirama khas Betawi ya, Betawi asli Tempo dulu. Kali ini kita simak satu tembang manis yang punya bintang. Ya. Ayo. Abaikan segala hasratku agar kau pun tenang dengannya. Ku pertaruhkan segala hasratku demi dirimu bintang. Buat Bandar Sai. Biar ku tunda segala hasratku agar kamu tenang dengannya, karena semua telah tersiratkan demi dirimu bintang. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di ketekku, di ketekku, di pelukku. Buat Gode, Gode Aun. Kan ku abaikan segala hasratku agar kau pun tenang dengannya. Ku pertaruhkan segala hasratku demi dirimu bintang. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di pelukku, di pelukku, di pelukku. Biar ku tunda segala hasratku untuk ingin dengannya, karena semua telah tersiratkan demi dirimu bintang. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu, memanjakanmu. Tidurlah kau di pelukku, di pelukku, di pelukku. Jangan biar kau terjaga dari tidurku, dari tidurku. Baik hadirin yang berbahagia tentunya jangjing yang babeh ini manis masih lama Bang Udin 2 jam lagi. Baik tentunya buat jangjing babeh yang manis abang sayang baru saja terdengar lagu Bintang dan tak lupa juga lagu tadi kita bingkis tentunya buat para jajaran panitia, buat para PKL. Semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis duitnya kumpul. Dan tak lupa juga tentunya buat abang kita, buat Bapak Haji Jelani, selamat sore, buat Pinamas Kedong Barat. Dan tentunya juga salam sukses selalu tentunya buat abangku, nah, buat Bapak Haji Jelani. Dan tentunya juga buat semua tentunya yang punya kawasan. Masih bersama kami, bersama seni Lenong Pusaka Asli Pekayon. Tentunya di sore yang berbahagia ini menghibur Kampung Kedaung Barat, Pasar Sore dan sekitarnya. Ya, kali ini beberapa saat lagi kita akan break, langsung kita cabut salah satu penyanyi yaitu jebolan dari Adela. Yang punya lor sana bersama Ika Rahayu bersama Pusaka Asli Pekayon. Berdua, ayo berdua enggak satu. Ji, kata gue kayak punya duit aja. Rewel kata kita pancak satu. Iya emang, tahu aja lu, habis Senin, Selasa, ke Jumat. Bibir merah, Mas Edi, yang punya Mas Edi. Merah, selendang merah, segala merah. Tertawa pula tanda cinta. Itu dia nona yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut panjang berseri-seri tanda suka. Hanya merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, semua merah. Bibir merah, oh baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Adi bawa pulang, oh tanda suka. Itu dia nona yang bersanggul dua. Oh senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal berhias bunga berseri-seri tanda suka. Mas Edi mana? Mas Edi mana? Mas Edi mana? Aduh sayang, Mas Edi mana? Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Setelah jatuh cinta kepadanya, oh aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan Neng Ika sayang padanya. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Tertawa pula tanda suka. Itu dia orang yang bersanggul dua. Senyum simpulmu, aduh manis. Sini, sini lo. Ayo Tasya keluar lo. Jangan disobong aja. Apa-apa kasih buser juga sih. Si buser emang gak mulanya mah. Berangkat. Pemungkas. Ya, kali ini untuk lagu pamungkas ya. Buat cide-cide kita. Buat emak yang ada di depan. Mak. Buat kodenya juga. Buat Bapak Mandor. Buat Bapak RT. Buat Bapak Luraya yang punya setempat. Bagaimana tidak ini bagaimana tidak lidi lidi patah saya di dalam dulang. Bagaimana mami, bagaimana tidak lidi, kalau lidi patah, lidi patah saya di dalam dulang. Ibu, kalau bagaimana, bagaimana tidak sedih. Kalau sedih sekali Pak Jali, sedih sekali Ajali ditinggal pulang. Buat Bang Iqbal. Kalau Cikini, Ya, buat ayah kalau Cikini dikondang dia. Kalau badan begini tong soleh, badan begini kabur rasanya mati. Buat ayah Denny. Kalau bajang-bajang, bajanglah bajang, kenapa bertali sutra? Bajang-bajang bertali sutra, bakar tulang baunya sangit. Ayah dilihat gampang, dilihat gampang, kenapa dipegang susah? Dilihat gampang, dipegang susah. Laksana bulan di atas langit. Baba anak layang kecil, anak layati, kenapa main kincirang? Bapak Mandor Salim. Anak yatim main kincirang. Taya Deni. Jantung hati buat pikiran. Laju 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 perahu laju. Laju laju perahu laju. Laju sampai ke Surabaya. Biarlah lupa, biar lupa ya Jali Bewok, tak bisa lupa. Buat Ayah Deni, suruh lupa saya tak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Kalau begini Ayah Deni, kalau begini naga-naganya Ali Channel Bewok. Kalau begini naga-naganya naga di kelut lautan kidul. Mik nganggur ya. Mik nganggur dipegangin selfie aja Mik. Baik hadirin yang berbahagia cangcing yang Mbak Bening manis abang. Tentunya perjumpaan kita sampai di sini dulu. Insya Allah kita akan jumpa lagi di tempat yang sama di jam waktu yang berbeda. Saya mengucapkan selamat sore. Dikarenakan masih banyak program Waktu kami yang belum kami terselesaikan. Jadi kami mohon undur diri. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya tutup, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pusaka asli Pekayon.